cha jong kin tu khom uvin. Kitu lom, kin tu khom. Nampi damna hija, na phattheiboh kachan nau dingin, nangin phattheiboh in tin nangma khut kahin tan e. Changa Pakai deitah, thisan a hitan, Jesu Christa min in kahin e. Phattheina changin hung lo phat e. Jaum tah, Haosapu, in le Semang pachong ho, eipeh Pathen thangvah in ahi. Theina diuva isei diu chu hi jeng in tin. Tunin jong hiche thudol chu neokhat in sei in tin, achai a teng le Pathen thu khat a um kha a, phat achai ding ti chu kahin gon tan ahi. A copy chu tam behseh pon, tuna hu, pu pa teu, eiho pa va. Chonna lhongpi le tuna pat, pu pa teu na chepiu. Chu mona neilou, tol thi um ahile. Achung thu kisei chai masanga, ana nit jiu chu, sa anit kiti ahi. Hiche sa anit hi tu khanga, eiho dinga sumil theilou nikho. Chu u le nao, nu le pa khangthah sang khat val. Mihem, melma ho anga mol lemna nikho. Chule, khu le veng, gam le go tampi in achan nau. Ati a, ngansi hitauvin, amaho chunga kingam hitauvin ahi. Hiche dungjuiya chu ipu ipa teuvin, ivaipohna chu Kuki Inpi chun, ichan nau le ikhankho dungjuiya chu eivaipo teu koma, eithat teu chu, adeh deh a chu NSCN-IM ho chu India te dinga amelmau ahin, hijeh chun melma hi jeh a chu outlaw tia dan pama jong apoi um ahiuvin, organization ahin. Hiche ho chun eitha jiuva chu adih in thu neitanpeh un ti chu, Kuki Inpi in asei chu ahi. Hichu, eiho chun Burma douna le Bangladesh douna, India douna in na itong kha hih lai uvin. Kivaipohna ideimo thu jeh in violence ibol hih lai uvin ahi. Hen eithat ho hin, eiho melma ahipouvin, adih tah a hiche gam thum ho melma joh chu ahi. Chule kidou kiti tenga le mihem khat chun, galmanchah manga sepai toh kidou, kidou ahi, gal kidou ahi. Tua eiho eidou ho, eina that ho chun, atha ho chu, manchah choi ho hilouva, nunao chapang, behseh chat mo, elbai, kiti ho gei jong na thau ahi. Hiche chu idin nau ahi, themkhat mipi ho, ahe soh nang leu hen, kei het lou la kahin sei ahi. Hiche chu, eivaipo teu chu tan isei u ahivangin, tuni chan geiya India government hen lang, Burma government hen jongle, ala adan hi ipi ham ti ahile, ethnic strife, ethnic violence ati. Hiche chu nam le nam kah a kidouna ahi. Tia hi, eikoipi uva, eihon iga gel bang uva, ima taopina in, mang diu e. Van le leiset sem Pathen, Kuki nam mite nasemdoh jong Pathen, chitin namtin ngailu a mihemte khohsah Pathen. Tunin kum chena sa ho, 1991 a kona 95 sung gei kanam chung uva, hesoh gentheina sangtah kana toh nau, adeh a, Lhalampa tarik 13 nikho a, Joupi kho le Gelnel kho a mihem, ni Nikho khat sunga 100 val din thimona bei thilong ho kitha nikho hin. Sah nit tia kapu kapa teu kanam thulhun uvin ana man u tuni jong kahin mang kit thei uvin. Chulai khosung veng sunga haosapu le vaihom khompi ho damna neipeh uva, kaman thei jeh a namin theng kathangvah uve ahi. Lungset them Pakai, kum tin so a ana mol liam tasa ho, amaho thisan vang le amaho hinna vangin kanam sung uva kingailutna le kilungset kikhohtona lungkhatnan vaihom hen tin nang katao u ahi. Pakai Pathen, tunin ana mol liam tasa ho, insung mite ho, meithai chaga pagong tampi tuni chan nang kala um nalai, la dam nalai. Amaho jouse Pakai Pathen, hinkho uva kidodohna nei uva, lungmonna nei thei diuvin nakoma kahung tao u ahi. Hiche thina harmanna katoh ho hahsatna kanam diuva kidodohna phattheibohna hisah in nang katao u ahi. Na thubua kamu bang uvin, Nehemiah te ho, Mordecai te ho, Esther te ho, lengpa imu suhkhang a um a, anam u kidodoh thei, nahin soh thei dinga vaihom thunei hon natoh angai. Keiho jong tun kachennau gamsung, India gamsung, India sahsu gamkai le Burma hin Chittagong gamsung hin, hiche sunga eivaihom uva nam lentah tah thum vaihom ho hi Pakai keihon alona ji kahepouvin, ijat vei memorandum kapeh vangin kachung thu akisei pon. Chuteng le kahahsatna ho hi eigelpeh pouvin, kadei bang u le kangeh u Pakai tuni chan geiyin kathu eiseipeh lai uvin ahi. Ahinla leng ho leng Pakai ho Pakai vaihom Pathen nangma kanei jeh un tuni nang nahinna minin kahung tao kit uvin ahi. Lungset tah in eivaipote ho jousen eibolpeh ding ho hi Pakai nang amaho hin mangchan, amaho hin sukhang in, ageldoh lou ho hin geldoh sah din nang nakoma katao u ahi. Ajeh chu Pakai keiho tuni chan geiyin kakivaipoh theinau, Chief Minister jong kanei pouvin, Prime Minister jong kanei pouvin, kanam uvin Governor jong kanei pouvin, Pakai, hiche kachung thu sei thei ding le manchah thei ding kanei pouvin. Hiche kivaihomna noiya kaumnau, tua eilamkai eivaipote ho jouse Pakai amaho nangin nahin manchah a, kadiu thu hin sei uva, nikhat teng le keiho lungmonna, ahilou le hin nom a kahin thei uva, nam khat a nangin neisem lonau banga Pakai keiho hiche nam hin nangma het nam mite le leiset a jong hetthei nam mi hithei dingin nang neisem diuvin nang nakoma kahung tao kit uvin ahi. Lungset them Pakai Pathen, tunin hiche geldohna, hiche lai khosung joh sunga kahung kikhopna uva hin, athei khamkham uva kahung kitilkhounau le nahenga kataona te ho hi nangma loupin ding le nangma phattheiboh ding le, athi ana mang insung mite ho jouse dinga lhamonna thah be dingin tia vang neiboh un tia nalungsetna khut a hung kilhana ti ho jouse thisan theng tah a lhatdoh uva thokit ing jing ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa umin, Pastor pa, nunga konin, sahni ni thudol a, la ding le, he ding dol ho iga tauvin, le pul pho no jong iga bol tauvin. Mipi thadem in chunga, kipana thu ga phong in ahi. Tua hi aban iga cha lha diu ahi. Tuni tu lom ga phongdoh in kati. Black Day hi tun aban ga cha lut in, don khom ma dinga taona hi Pastor Jeremy in hung mang ta le phan tin. Cha ben ga ti mun ti. A mun ti. Pakai Pathen, kum tina kana man jing bang uvin, tuni nikhon jong hiche Sopijang khosunga haosapu in tol tah, haosapu Simang Pachong khosung mi chan kikhom, Pakai, ka nampiu, ka genthei nau, ka hesoh nau chu, atehsena mona neilou mi 1000 val Pakai thisan naisan kisuna chunga kitilkhouna kanei jouvin, athudol seina kanei jouvin, adeh in Pakai, nangma angsunga ngaichatna jong kathum uvin ahi je. Hitobang phat pha nangman neipeh uva, kagon ho jouse khatvei dinga kachai thei tah jal a namin kathangvah uvin ahi je. Nampi ngailutna jal a hung kikhom cheng sopi ho ding, don ding jong khosung haosapu nahin gong in, hiche kaneh kadon uva kona hung khom cheng sopite chunga jong Pakai, kingailutna, kilungsetna suhpung a um a, haosapu le insung mite dinga jong vang le phatthei chan hitheina dingin, kaneh kadon diu jong phatthei neiboh peh uvin tin kathum u ahi. Tuhin i Pakai Jesu Christa mi lungsetna, Pa Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng kaihoina deium tah chu Kuki nam mite chunga hin alungsetna tu le kumkhon suhpungin um jingjing tahen. Amen.